zayo, Nkosi yam. Ndiyaqonda iminyaka mithathu, akudlula unyaka kungafikanga mama uzothi yintoni ithandazayo. Ndithi ke mna ndizingathandazi na, ndithandaza uYesu osindisayo. Phinde udlule lo nyaka, siyangxamelana. Phinde udlule lo nyaka, phinde kuye kuthiwe yewethu yintoni kanti luyithandaza. Ndithi ke mna ndithandaza uYesu umntu osindisayo. Ndamamkela mna uYesu. Udlule lo nyaka lowo. Wangolwesithathu phinde kufike kanti yintoni uyithandazayo? Andijiki, ndithi ndithandaza uYesu osindisayo. Amen, bathandekayo. Ndibona into yobana qaba likhona ifuthe lomlilo eliye lindibona uba liyabatshisa. Amen, bathandekayo. Linintsi ke tata, ndidlule ezintweni ezininzi, kodwa iThixo uyandithanda, uyandiwola, andibeke esifubeni ibe ngathi akwenzekanga nto. Amen, bathandekayo. Ngoku ndithi, Nkosi yam, makhe ndizongqina amandla wenkosi. Yebona ke le ndiyithethayo, leyasentabeni yona ndaphantsi ulahleka, andifane ndingqine ngayo. Amen, bathandekayo. Andifane ndingqine ngayo and abahlobo bam ndiyabazi uba indlela endibathanda ngayo. Amen, bathandekayo. Bade bangayiqondi noba le nto ndandababona andandibabonile. Amen, bathandekayo. Buyela phakathi. Ndibonile. Ndibulise tata wethu, tata Apostoli. Dala mani ndithi ndiyagqwetheka. Amen. Bayayazi ndiyagqwetheka. Hallelujah. Sendibona iqala ukuthi nozala. Amen. Ngoba kaloku apostoli khona uzelwe. Amen. Ndiqale ngonozala, ewe utata ungaphezulu kakhulu. Ngoba Thixo, ndibulise utata wethu, ndibulise umama wethu, umama umprofethi, ndibulise umama wethu, umama umvangeli, ndibulise utata umfundisi, ndibulise bonke abangaphakathi ndibulise igama. Ndiza nobungqina ke bude. Bude. Ndifike apha ngoLwesine ndiyongcwaba utata omncinci wam. Ebunzimeni. Ebunzimeni befemeli, kodwa uThixo wayenza yaphumelela. Ubunzima obabubukhulu singafuni unika.